Damena sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan gowarni Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Damang daingan dongan saha porsiau di bagasan Tuhan Yesus. Kita buka Bibilta Yohanes 10:4 mamuka sian ayat 15 marhaujungan di ayat 26. Yohanes 10:4 ayat 15 rodi ayat 26 tajaha mar sorin-sorin taus tapaihut mahatana songonom madidok molo na holong rohamuna diau radotamuna do akapatiku. Ima todi hasitongani naso tarjalo portibion aidang di ida jaladang ditadda alai ditadda hamudo ibana ainarap ma ibana dohot tamu jala di bagasak kamu ma ibana sautik nari nama jadi dang be idaon ni portibionau alai ido muna doau aina mangulu doau hamupe mangulu do manang ise na maniok akapatiki jala diradoti ido na holong roha diau alai di haholong idamang ido na kolong roha diau ahupe holong do rohaku di ibana jala papatarokku ma au tu ibana dunginin na Jesus mamangalusi ibana ganup na holong roha diau radutan ni ido hatakki jala haholongan ni damang maibana gabi roma hami manopot ibana maringanat tu bagasan ibana imahu hatahot tuhamu tagan rap dope au dohot tamu ido sahatna horas madita saluhutna damang dainang dongan saha porsiau di bagasan Tuhan Yesus atau di pasahat Tuhan Yesus langsung tu siseanna manang tuaka nama kaholongi ibadah di pasahat hatai ala diboto Tuhan ido nungalam jonok tikina ikom marsirang nasida di pardagingon manang di hajol mau jalai ko borhat ma Tuhan Yesus sendiri dinalaho manggono piganup nasa ulaon patupaok kaluaon tuaka jolma manusia damang dainang didok ganup nasa namangaradoti patik ni debata ido nama kaholongi ibana bohado tutu hita diganup nasa parngoluota targoar nama kaholongi jahuba debata dada holan di hatana madok holong rohana di Tuhan dada ala naringgas tu partangyangan holan tu parmingguan alai ganup nasa gulmit ningoluna ikod do tutu dinalaho patupahon patik ni jahuba di bata patik ni jahuba di bata tarida diganup nasa parange pakatayon doho saluhut na pamikirion nang akasakap ni roha takas do diadupan ni jahuba luhut na ganup nasa isi ni roha ni jolma dangadong nabuni jala diboto dori bohado tutu ganup nasa rohatta
damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Maragam tutu ganup akan alaho si patupaon, mangulahon ulaw kolong tu Jahuba di bata, ima dinalaho makahanguluho patik naik. Mangurupia kadongan, dinalaho manangyakon ak kadongan, minimal mamanangyakon. Tadana hita ganup nasa na porsea tu Tuhan debata, marhite Yesus Kristus na mangulu di bagasa parsaoran na porsea. Pasti doi kotangiang marsitangiangan. Dungi muse patupahon ganup nasa ulaw kolongi. Patupahon ulaw kolong. Songo dia tututuhani makaholongi hita. Songo nido bahenota nang tuak kadongata saha porseaon tarlumobi. Hapesa sitong na dada holat tudongata saha porseaon. Alay doho do tuganup nasa jolma. Damang dainang alani adorang soborhat Tuhan Yesus sendiri. Sia tonga-tonga ni hajol maon di parsaoran ni sisean nai. Di pasahat ibana sa unang mabiar ganup nasa siseane. Unang songon nasopot somarama somarina. Unang songo gabeyatin piatu nasida. Ikon pasahaton na do ima toddi pangodiani. Manang toddi namangodihok kita. Ima toddi porbadia. Molo dihata gurik na didok parakletos namarlapatam may namadongani namangaramoti namangodihon namangajari doho namanugunugu hita. Jalaganup nasa na porsea di bagasa Tuhan isadiri pe ise mana majalo toddi porbadia. Sianita kasmate. Ganup nasa na mangulaho pati ni Jahuba do hape. Ganup nasa na makaholongi Jahuba do sahat tod di porbadi. Jadi dang boy tardok kita sudah ganup nasa na porsea asal Kristen ibana ngadong tod di porbadia di bagasar rohana. Makana ganup adong busedo akka targoar Kristen ibana di KTP na le setong marbedai. Targoar Kristen di KTP na setong manakoi. Targoar Kristen di KTP na sa itong ulaon na manipu. Manang margabus. Alani damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sa dalat do holong tatu Jahuba di bata doho parngulota. Sa dalat doy manang berbanding lurus. Artina ganup nasa na makaholongi Jahuba di bata pasti patupaon na hati goran. Patupaon na do ganup nasa kanadinggan. Patupaon na do ganup nasa akalas ni roha. Patupaon na do ganup akan pamajuhon. Sadala dui manang berbanding lurus. Jadi di dok Tuhan isadiri ganup dia kana makaholongi ibana do di pasahat tod di porbadia. Damang dainang alani bolo na yang majalo to di porbadia do ganup nasa na porsiai di paingot tu hitan wae. Asa tutu marsi tutu johita gabe na makaholongi Jahuba di bata. Songo dia holong di Jahuba di bata. Holong di Jahuba di bata isadiri. Dada mamikiri dirina. Alai mamikiri ahana laho si patu paonna. Nagabe misina sadiri na mangulu di bagasa portibion. Misi ni Jahuba di bata. Songoni ganup nasahita ramar panuku Tuhan alaniaha do di topahoa di bagasa portibion. Buasai ko topao mo gabe jolma. Aha do misi ni Jahuba di bata manop pahita jolma. Naparjolo majaga ganup nasa natinopanay. Songon si Adam dohot si Hawa. Dungi marpino parima. Asabuin yan lam torop margugo ganup nasa jolmay dinalaho mangulahon misi ni Jahuba di bata. Damang dainang ganup nasa na makaholongi Jahuba di bata dapotan tod di porbadia. Tod di porbadia mangajari hita dinalaho martangiang. Tod di porbadia mangajari hita mangulahon akanadinggan. Maka na didok Tuhan Yesus Kristus
unang mabiar hamu. Adong do ditongos tod di porbadia dinalaho, madongani, mangaramoti, mangodihon ganup nasa tod. Jadi siulahono tadamang doho dainang idoan non nagabe pertanggung jawaban tatu jauh badi bata. Pertanggung jawaban di laos bohape ikut di pertanggung jawab pun. Sitong manang so sitong pei parjolo dodunga di boto jauh badi bata. Tutu dang boy behita dinalaho madok dang tarbahenao. Alai tardok kita madisi om mana boy hubain. Om manau kuula. Marhite-hite panogunoguon ni todii aha mana boy siula honota. Atong dihita na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Alani damang daida. Godang donuaeng sian hapor tibion. Godang donuaeng sian akka persoalan nata adopi. Mabahe kita sipata gabe luntur ganup nasa hapor siaoni ate. Sipata gabe maol hita mangulahon hapor siaota. Damang dainang artina disi molosanga songoni parnguluota. Hira nau belga mahata hutota, hira nau belga ma persoalani sian pasu-pasu ni jauh bade bata. Seolah-olah persoalan kita ataupun pergumulan kita ataupun yang kita hadapi dalam hidup ini seolah-olah itu lebih besar dan lebih berkuasa atas kita daripada Allah sendiri. Makanya ganup akan aporsia di bagasa Tuhan molotung pe mangadopi ganup nasa kahamaulon parsahiton parkarejoan dohot aka ganup nasa nata adopi parjolo do ibana pasahat to dirina tu jahuba de bata asa huaso ni jahuba de batai tutu nyata di bagasan parngudua damang dainang ahana sobui tarbahen ni Tuhan ini damang dainang ahana sobui patupaon ni Tuhan ini di bagasa parngudua aha haruana tasakapi tapasahat tutuhani asa gabe sakap na di bagasa parngulot. Tutu sakap nama ikut saut di ganup nasa parngulota. Jala memang dinalahu mangulahon ganup nasa sakap nai. Nunga ditongos tod di porbadia. Alay unang taabati tod di porbadia. Unang taabati. Molo mantan porusta doktor langsung sitorus madok. Molo tabereng hea pilim ni Tuhan Yesus ditikitar di Tuhan Yesus songgok matod di porbadia tu ibana songon darapati songon darapati ma idau jadi songgok do ibana artina damang doho daidang boy doi lao songgop pidong sipata songgop di hasonggopan na manang disadadak ka manang rating sipata olodu bangun molo sopasbe songoni ganup nasa hita pedamang dohot dainang molo sopasbe gabe inganan hasonggopan di tod di porbadia dang nalaho songgop tod di porbadia hape dang nalaho songgop syarat nahola sada nama kaholongi ima nama ngulahon patik ni jahuba di bata patik rayai patik holongi patik ni debata nasa pului laos idoi saluhutna. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Disukun si Seanna si Judas, alaydang si Judas Iskariot. Alay si Judas anak ni si Zebedeus don. Disukun ibana Tuhan Yesus dia doalana Tuhan ubahen naholat tuhami papatarommu dirim dada tu portibion. Allah holan nasida kasisian naido namang ihuto ni bana di bagasa kolong dohot namang ulaho patik ni jahuba di bata. Makana ditiki songgop roto di porbadia tuak kasisian nado hape torop jolma di sidang di songgop itod di porbadia.
Atong damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Unang murah-murah hita madok. Ala didok tod dina asing di hata bibeli sipata tod dina hudar peta jalo. Budang songoni kan alau pung nami datu. Jadi na yang ipasaha maon tu generasi na manang penerus na. Iba emma marhiti parnipian. Iliam mamanci si kosa tu pahupukido non na hutiopi ninna asai boduton. Sotung iboduton manci si ulta ibagas ate margas ulan nakaluargas menon. Damang dainang na hinaholongan budang do halak si songoni. Gabiadong madok songonon. Alam say marsahit isukum malanya ha marsahit. Ala soy jalo do. Nasyono pung nay. Ala soy jalo do tiat-tiana ni. Habis sitong na dusa tiat-tiana do naong di pasahat. Di do ala soy jalo marsahit. Bay pasahat diri na tutuhan. Budang nuaing tado pisongoni sepanjang pelayanan. Saat di Bengkulon adong si songoni tong molotung pedang sahuriat tak oleh ate may Tuhan. Nah jadi saya dong tu si songoni namad do abiasa do tod dinadenggat do yama ngai boy do mangubati nakoni dokter pe boy do mangubati so dokter pe boy do mangubati si baso pe boy do mangubati. Nah, jadi damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Unang tabereng alani na denggan na binahen na targoa ribana sahala na burju daong. Alay bolo sahala na burju pasti mangulahon na denggan. Sahala na sinonggopan nito di porbadia pasti domar sahala. Sahala na siya Jehovah di batado. Ganup na sana niulahon na doho na dihatahonon na. Jadi dang parjolo tabereng parbuenai denggan. Tabereng ulaon ni sibolis. Ditiki mangela-ela si Hawa. Alang ma. Molotung dia lakuan no parbueni hawi. Tonggor do matam. Boy do homer nida. Dang tutuho mate. Oh na didok ni sibolis. Alay taringo tupar dagingo do na pinasahat na. Taringo tupar todio dang dipikiri si Hawa be. Ido na didok na. Hamatea di partodio do na didok ni Tuhan Jehovah di batak. Dada holan persoalan pardagingon. Di alang mate. So mangalang sira manang maddai sira. Isi dijoput didai bah dai sira do. Tang songoni alay ganup nasa na mangulu di bagasat Tuhani totong do ibana mardai ala mangulu ibana na sinonggopan ni Toddi jalanan naong diajari ni Toddi laos dio dihot Toddi dang mabiar bebana ay Toddi ni Jehovah do Toddi porbadia atong dihita na hinaholongan di bagasan Tuhani unang matahutok kita gabi sumurut tapor seaon. Unang matahutok kita mangulahon na dinggan. Unang do ala soheado ngarro tu bagasta. Ita pedak kero tu bagasna. O sahit don. Idang murni sa sitong na dinggan ibana. Persoalan baik apa tidak bukan ditentukan oleh orang lain. Bukan ditentukan situasi dan kondisinya. Tetapi persoalan baik benar seseorang di hadapan Tuhan, kapan dan dimanapun dia tetap menjadi orang yang baik. Sadi hari nape, manang songo dia pe. Haru Tuhani madok. Ulahom mana denggan, tuise tuganup nasa jolma. Dakolan tuganup nasa nadenggam mangulah tuhita. Aleko torus do taulahon na denggat tu ganup nasa jolma. Tada na hita ganup nasa nahina holongan di Tuhan. Tada na hita na makaholong i Tuhan. Alay molo soboy do peta pataluhod dirita.
Tapataluhod ditoro ni sakap di Jehovah di bata, ditoro ni holong ni Jehovah di bata. Berarti manudda dope hita tu holong ni Tuhani. Tatudali dope holong ni Tuhani. Alai ko tapataluhod tabonopod dirit tatusi. Asa disi hita mangulu songon hata ni Tuhani. Molo taulahon manang taradoti patikna. Radot kita dia kapatik nai. Berarti nama ngulu ma Tuhani di bagasak kita, nama ngulu mahita di bagasak Tuhan. Tuhan manapuna sahita, jala hita napuna Tuhan. Jadi diganup nasa parngulu tadi manian na partuhan Yesus do kita. Na adong do Jehovah di batata. Tadi manian naung pinaluan di Jehovah hita. Tadi manian parholong roha do hita, songon parholong roha ni amata ima Tuhan ni sadiri. Atong damang dainang ganup nasa na taulahoni tau hasangapod di debatadoi laos ganup nasa taulahoni taulas ni roha doi diaka na makaholongi Tuhan. Las ni roha na makaholongi Tuhan. Jalanahin na holongan ni Tuhan. Dada hola di portibio na manginang. Dada parsatokinan. Alay manotong rodi saleleng nileleng na. Ido arta nasubuy sego. Ido arta nasubuy mago. Debatama na mga ramoti hita huriana. Gabi parholong mahita di Jehovah di bata. Nani haholongan di Jehovah di bata mahita. Tarpasu-pasu ganup na sang uluta. Dohot ulauta. Songoni keluarga ta. Amen.